kami rasakan pada saat ini. Dukacita yang begitu sangat dalam menimpa hidup dan kehidupan kami. Karena Engkau telah memanggil dari tengah-tengah hidup dan kehidupan kami yang terkasih, almarhumah Elizabeth atau Nenek Tini. Di tengah-tengah hidup dan kehidupan segenap anak, segenap cucu dan cicit yang Tuhan anugerahkan. Di tengah-tengah hidup keluarga besar, Tuhan, kami datang berserah ke dalam tangan kasih-Mu. Engkau jangan meninggalkan kami. Engkau datang menyatakan kasih dan kemurahan-Mu. Engkau datang menopang hidup kami, sehingga kekuatan iman kami sungguh kami bisa jalankan dalam hidup ini. Segenap keluarga dan Ande Tolan yang pada malam hari ini datang membagi dukacita bersama dengan segenap keluarga, segenap masyarakat yang ada, segenap jemaat-Mu. Tuhan, inilah kami. Kuatkan kami semuanya, terlebih segenap keluarga, anak dan cucu yang ditinggalkan, sehingga mereka semuanya meyakini bahwa yang terbaik Engkau, ya Allah, sudah lakukan bagi orang tua atau nenek kekasih kami yang terkasih, almarhumah Elizabeth. Kami yakin, kami percaya juga Tuhan akan terus menuntun dan memelihara segenap anak dan cucu cicit yang ditinggalkan. Terus bersandar dan berserah ke dalam tangan kasih-Mu. Terus menyatakan kasih dan kemurahan-Mu. Sehingga firman-Mu yang sudah kami dengarkan bersama-sama akan menjadi acuan hidup kami. Hai maut, di manakah sengatmu? Dan kiranya firman yang sudah kami dengarkan ini akan senantiasa menguatkan hidup dan kehidupan kami. Kami juga sudah menyatakan dan sudah menjalankan pundi kasih. Tuhan berkati sehingga dapat dipergunakan sebagaimana peruntukannya. Kami serahkan segenap rumpun keluarga, anak dan cucu yang berada di beberapa tempat. Bapak Mawa di Irian, Jane yang ada di Kendari, Bapak Prea yang ada di Arab. Engkau, Tuhan, menguatkan iman percaya mereka jikalau mereka sudah mendengarkan berita ini, sehingga mereka terus bersandar dan berserah ke dalam tangan kasih-Mu, dan meyakini iman percayanya bahwa apa yang Tuhan lakukan adalah yang terbaik bagi mereka. Dan jikalau mereka berencana untuk datang, Tuhan mampukan dan antar mereka, sehingga mereka bisa sama-sama datang membagi duka yang sangat dalam. Kami serahkan ke dalam tangan kasih Tuhan anak kekasih Onel yang akan berangkat sebentar ke Makassar. Lusa dia akan mengikuti semester dalam perkuliahannya. Tuhan, mampukan ia menjalani hidup dan kehidupan kuliah yang Tuhan berikan kepadanya. Dan kami yakin, kami percaya ia akan mempertanggungjawabkan kepercayaan diberikan oleh kedua orang tua untuk mengikuti kuliah. Terus kuatkan, terus topang ia, Tuhan, sehingga ia tidak berada dalam dukacita yang sangat dalam. Kami serahkan segenap bati' Puang, to parengnge', paindoran, pekamberan. Tuhan kasihi, Tuhan sayangi mereka, sehingga mereka senantiasa mengarahkan dan membimbing kami dalam kehidupan masyarakat yang sesungguhnya Tuhan kehendaki untuk kami lakukan. Berkati pemerintah kami di Kecamatan Sangalla' di sini dan di Lembang Kairo, bahkan pemerintah kami ke pusat. Ke dalam tangan kasih-Mu kami serahkan mereka, ya Allah. Tuhan senantiasa mengarahkan dan membimbing mereka untuk melakukan yang terbaik untuk bangsa dan negara kami, sehingga kami semuanya merasakan menikmati kesejahteraan hidup sesuai dengan undang-undang. Jikalau kami terpisah satu dengan yang lain dari tempat ini, Tuhan, tetap pelihara dan jaga kami, seperti Engkau akan menjaga dan memelihara dan menguatkan dan menopang hidup dan kehidupan segenap keluarga di rumah di sini. Kami serahkan puji-pujian yang sudah dinyatakan oleh kelompok paduan suara. Berkati mereka, Tuhan, terlebih akan mengikuti lomba di bulan 12. Mampukan mereka bisa bekerja sama dengan baik. Mampukan mereka bisa mengolah suara-suara mereka dengan baik. Mampukan pianis sehingga irama demi irama bisa sungguh seimbang dengan suara-suara yang mereka akan lantunkan. Dan semuanya itu akan mendatangkan pujian sembah bagi-Mu, ya Allah. Berkati segenap majelis jemaat-Mu, sehingga dimampukan untuk memberikan penguatan bagi segenap rumpun keluarga. Ampunkan salah dosa kami, sambut kami yang bersyukur dan bermohon di dalam kasih Anak-Mu Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup dan yang sudah mengajar kami berdoa bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kita puji muliakan nama Tuhan dari Penanian Masallo' 130 ayat 1 dan 2, Soronganni Puang tang mintu' katuoammu. Puang umpa'benganni, Puang unnala sule. Purimi Puang, sia duka la tontong umbengkomi kamatotoran, pa'pakatana sia kamarampasan tontong sae lakona. Amin. ibadah kita selesai. Tuhan memberkati kita semua. Oke. Rampo randangnamo tu kamenomban pa'pakatana, tu napanana'ta majelis gereja Jemaat Suayan. Lako majelis gereja Jemaat Suayan, ditimang kurre sumanga', anna tontong Puang Matua umpassakkeki' lalu mintu' a'gan katuoanta mambo pelayanan. Ditimang kurre sumanga' tu karapasanta lako kita mintu' sola nasang tu unnolai te kamenomban pa'pakatana. Mantengkaki' lako onoran sitarru'na, iamotu sangbuku duang buku kada, bunga'na tu la naparampo to ma'parenta, iatu iannate la naparampo Bapak Camat Sangalla', lako Bapak Camat Sangalla' diben attu. Ya, kurre sumanga' tu attu dibengan lako kami. Tabe', mohon izin lako keluarga tu na pebatang lempang inde kamasussan. Na dolo ia mela umpokadana' sangbuku kada tama la tonga-tongata masu nasang, kukua, Salam sejahtera untuk kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokoh-tokoh agama, tu pantang butuh demi batu pira-pira pentutuan kapatonganan. Mekatabe'na lako olona te mai bati' Puang, tu digente' taruk bulaanna kabarean allo, lolo sumanikna lindona bulan. Mekatabe'na lako olona to digente' to umbendanan kada to buda, to unnanta kada situru', Bapak anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, tu Maguren Temo. Mekatabe'na lako olona to dipoambe'na, dipoindona, lako to parengnge' lalanna te tondok, pakapana moto jomai batu pira-pira ba'ban lembang. Na kukua messimana lako olota massola nasang makalimana tu to rampo lan te inan kamasussan te makaraeng totemo. Na kukua tu singkat mapatongan sipatuki umpakendek pa'pudian sia kurre sumanga' langngan olona Puang to tumampata, belanna pangantana sia pangrondongna taurungan rampo lan te inan iate sisola kale manaman. Na sitarru'na tu lako parampo, nina mane dipokada dikua, jomai tu ma'parenta, den bangsiamo tu nakua pasti PBB. Iyo nina lendu'na lan mai kantor kecamatan, kutiro-tiro tu pemasukan PBB jomai Lembang Lura. Na ia kutiroi, belanna inde, secara khusus inde Kelurahan Tongko Sarapung, situ buda-buda pa tu PBB ta tae' na dibaya. Tumai tako kande kuma tae' den duka PBB kubaya biasa, mangka siawa ke tae' parkaya. Iyo, jadi, kurannuan lako kapalembangta, kuma matumbai na ta'pa nalunas tu PBB ta. Iake kutiro-tiroi yang inde te, ya, den sia kapalan de mai aparat Lembang, aparat kelurahan, ya, Lembang, Lura, tontong kerjasama, ta bisa male untagi te mai PBB ta. Na sitarru'na, mapindonna tu lako parampo, semua tane rasa, tamaki bulan 12. Ya. Oh iya, tanggal Senin, rapat kan dong kantor daerah, pimpin wakil bupati. Nakua, iate menjelang bulan 12, tatontong menjaga itu keamanan sia kebersihan lan lu kampungta. Tapasangi te pohon Natal, yolu to tingonanta, yolu tingo kantoro, yolu sikola, ke parallui, paling kurang ada dua bisa kantoro. Ya, karena menyambut Natal ini adalah hari kebahagiaan. Jadi, iatu palambangi banuanta, tantu kita manna tu ntire mai pohon Natal, jadi kibisai tapayoi lalan untuk banuanta. Na totemo, ya tatire musim uran mo. Yo, jadi parampo lako kita, saba' iate mai wai susi duka ia noka ia nolayong kalo. Naporai ia nola duka do aspal, salulu batatta. Jadi mo manakua anina kita, tu napakena wai, tapi mele-mele tu kalota, tapi seru-serui, na nolayong ia saba' wai siamo ia na kita di tau la nolalo batatta. Na sitarru'na, ma'pentallunna, kumatontong bang dihimbau lako kita, tatontong umpogaukanni tu iona pemanfaatan pekarangan batu kebun, kebun apa, yolo Dasawisma. Yo, tae' na matumba digaragai tu mai pa'lak kade, dikamamo kebun Indomaret. Oh, iyo tu istilah misa' dikua kebun Indomaret. Oh, maksudna kebun Indomaret. Saba' den kumalen ikuti penilaian sekolah di Wiyata, nakua iatu mai pa'lak sekolah untuk menghijaukan, dibedeng-bedeng, dipantantu tu mai iate Iate, iato letana to, iato, iato. Tapi andi tagarei kebun Indomaret, kebun sang Indomaret. Ternyata kebun. Oke, baik, mantap. Apa-apa di sana. Si masih Indomaret semua buda barang-barang menunggu campuran. Iya. Masih taruna, Oke. Kuparampo lako kita kukua iatonna sebelum pemilihan sering kupokada lako kita kumua dalam rangka melaksanakan pemilihan tontong menjaga keamanan. Jadi saya selaku pelaksana tugas camat, tania apa camat, ya, pelaksana tugas camat, parampo, kukua, kurre sumanga' lako kita. Massola nasang tu unnalamo katan lan te pemilihan. Tu bisa terlaksana aman dan terkendali. Ya, kurre sumanga' duka lako para pelaksana pemilihan tu tang mataka, tang boyo, urungan dadi melo te pemilihan. Tu mangkamo tonna tanggal 27. Jadi, kurannuan lako kita perbedaan-perbedaan yang terjadi dalam selama masa kampanye, mungkin ya, atau pasti bang ya, ya, sisala pilihanta. Tapi ianna to kukua, tapa'pinnimi batu mapipang to, tadukungi pemerintahan lako te. Belanna ianna ia bang la tatangnga' situ kumua, oh, tae' kusiba to, tae' kusiba to, tae' kusiba to. Pira ianna la pura. Nah, la susi mai to namanya pesta demokrasi. Derekenna la sama nasang tu pilihanta, tapi apa tu mangka dipilih, iamo la tadukung demi kita semua. Na den upa, na apa tu tapogau', tu kameloanta pogau' lan Lepongan Tondok, bisa tuo balo, kendek, mendaun sugi', menta'bi kameloan lan mintu' allo katuoanta, na bisa-bisa susi nakua falsafah apa, filosofi garam, nakua, iatu sia de na, nadaka tau buda, kecuali to dalam laun tingayo te ianna te. Mungkin demikian yang saya dapat sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Selamat malam. Iamoto tu kada sambungku tu naparampo Bapak Camat Sangalla' lako Bapak dikua kurre sumanga'. Mantengaki lako kada sambungku, iako lako tu la mewakili keluarga di Benda. Terima kasih kesempatan. Yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, yang saya hormati Bapak Camat Sangalla', yang saya hormati Bapak Ibu Pendeta yang hadir pada malam hari ini, Bapak Ibu Penatua, Diaken, mekatabe'na' lako torroan pekapuangan, mekatabe'na' lako torroan to parengnge', mekatabe'na' lako torroan ambe', torroan indo', mekatabe'na' lako kita mintu' sola nasang, tu ma'din ma'dokko sisola kami lan te mabongi totemo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian dan selamat malam. Syukur kepada Tuhan, Sang Pemberi hidup, yang boleh mengaruniakan kurang lebih 90 tahun kepada nenekku, dan selama masa hidupnya Tuhan beri kesempatan kepada kami untuk menjaga dan merawatnya. Tadi malam ketika kurang lebih jam 6 lewat 30 menit, nafasnya sudah tidak ada. Yang muncul dalam pikiran saya, sekarang saya tidak punya siapa-siapa lagi. Tidak ada nenek, tidak ada mama, tidak ada papa. Tapi kurang lebih 15 menit setelah nafas nenekku tidak ada, tidak bisa saya pungkiri, Tuhan tolong, Tuhan pakai Bapak Ibu semua sampai detik ini untuk hadir, menopang, mendoakan, bahkan terlibat langsung. Karena itu, lewat kesempatan ini, izinkan saya bersama om, tante, adik-adikku, dan kami semua menyampaikan rasa hormat dan terima kasih yang sangat tulus kepada Bapak Ibu semua yang malam hari ini boleh duduk bersama kami. Mendoakan, menghibur. Terima kasih kepada Majelis Gereja Toraja Jemaat Suaya. Tidak pernah berhenti pelayanan bagi nenek di tempat ini. Sejak beliau tidak bisa lagi ke gereja dan setiap perjamuan kudus, beberapa pergantian pendeta selalu datang dibawakan untuk ikut perjamuan kudus, dan terakhir Bapak Pendeta Alpius. Terima kasih, Pak Pendeta bersama keluarga. Terima kasih kepada semua kita, tomatuangku, siulu'ku, tempon tibangka'na masiang nina, ma'dokko miki' sisola untangaranni umba la tapakuanni, umba dikua tabisa ma'dokko menomba umpalaku pa'tunduan pa'pakatana mabongi totemo. Terima kasih kepada teman-teman, sahabat Koinonia Choir. Kurang lebih 1 bulan selalu ada di tempat ini. Nenekku dengar, walaupun tidak bisa keluar dari kamar, tapi selalu dengar inda to menani. Dan malam hari ini teman-teman hadir menguatkan kami. Terima kasih. Bapak Ibu doakan Koinonia Choir ini sebagai wakil dari Sangalla untuk mengikuti lomba festival paduan suara yang diadakan di Toraja Utara pada tanggal 14, jika Tuhan berkenan dan tidak ada perubahan. Teman-teman dan kami semua akan tampil, doakan semoga apa yang kami latih, baik di tempat ini maupun di Suaya, boleh tampil dengan baik atas nama Sangalla Koinonia Choir. Kurre sumanga' lako mintu' torroan pekapuangan tang Ka'tu ma'dokko sisola kami tempon ka'tunna penaanna nene'ku sammai bongi sae lako totemo te. La tomatuangku la bu'tunna io mai Suaya, la bu'tunna inde Petarian, la bu'tunna do mai Lea, la bu'tunna lan mai Gantaran, la umba-umba nai. Kurre sumanga' tu mintu' karampoanta sola nasang. Doa kami Bapak Ibu kuat. Doa kami Bapak Ibu selalu diberkati Tuhan karena selalu memperlihatkan hidup saling mengasihi kepada kami sekeluarga yang sedang berduka. Mohon maaf jika malam hari ini mungkin tempat yang kita tempati duduk ini, ya, mungkin ada yang sangat tak berkenan, tapi itulah kemampuan kami sekeluarga. Saya tahu, saya paham Bapak Ibu yang hadir adalah orang-orang yang bijak, pasti mampu memahami kondisi keberadaan kami sekeluarga. Topang dan doakan kami, pun juga sebaliknya, Bapak Ibu topang dan doakan kami di tempat ini. Terima kasih untuk semua kita yang boleh hadir berbagi duka di tempat ini bersama dengan kami. Mengaminkan firman Tuhan tadi tegar dan kuat, kami akan bisa jalani karena Bapak Ibu semua yang ada di samping kiri kanan depan belakang kami. Terima kasih semuanya. Selamat malam. Tuhan memberkati. Iamoto tu sangbuku duang buku kada tu naparampo keluarga. Den naupa'na iatu keluarga tontong napamatoto' Puang Matua unnolai te a'gan tu urrampoi. Mantengkaki lako onnoran sara' sitarru'na, iamotu istirahat. Marassanna pasakka keluarga sia Ibu PKK tu ianna te, anna ianna sakka'mo to, dimohon kesediaan Ibu Pendeta Damaris Pandin atau biasa dengan kasih disapa Ibu Ris akan memimpin kita dalam doa makan jika sudah siap. Dan selanjutnya, onnoran sara' iamotu informasi dio mai majelis gereja, kumua iatu kamenomban sitarru'na la ungkampaiki berita dio mai keluarga. Kitolepa kamenomban sitarru'na la ungkampaiki berita dio mai keluarga, belanna ma'rupa-rupa sara' tu la diangkaran, la naangkaran keluarga. Iamoto takampai berita dio mai keluarga. Sitarru'na iamotu panutup. Kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang tu rampo lan te attu totemo, tu tontong rapa' unnolai te onnoran sara' lan te mabongi totemo. Puang tontong umpassakkeki sola nasang, na iate kami tu umpandui te onnoran sara'. Mungkin ada kata-kata, tutur kata yang tidak berkenan kepada Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, kiranya mohon dimaafkan. Tuhan Yesus memberkati kita semua dan selamat malam. Oke. Kasa. Oh, kasa. Bagaimana tadi? Bagaimana? Mai piramo? Mai piramo mulai marka? Oh. Buda-buda tu upload lagi pirang kina. Buka balik deh. Iya, ada ikan. Di Dubai juga ada. Sendoknya. Marasa. Ini dia marasa. Bagaimana? Lagi, lagi. Piring. Oke, ya. Angkat mi. Mari kita bawa ini. Oke, Om Kasa. Bagaimana? Sapa? Yo. Ballo dari Mappa. Mellong lampunna. Iya. Spesial di kayak di siapa yang punya taruhan? Ada yang punya? Oh, ya, te setelanna, guys, ya. Iya, setelanna. Siapa punya taruhan? Ya, buda, buda. Iya. Tiri kita mati sile. Oh. Mantap, mantap. Oh. Halo. Oke. Mantap, guys. Oke, guys. Oke. Oke, baik. Mulai pertama mi sere' nani ilu. Oke, Meriska turut main-main. Bunga, Erma. Oke, pira mo kumain ka to, Tante? Dari kasile, anu. Dari kulkas. Tae, tande batu lama tu, mana masak. Nasi lo liru kamu kamu. Iya. Oh, iya. Ade tiro na, nanti silo kamu. Mentiro saya kamu. Oh. Patiran ria dinna ta. Oh. Satu warna na kiring ko tu bintang yang Malaysia te. Ba. Oke, guys, lagi dulu, tangkuban dulu. Oke.